дэлхэй дээрэ байна юу? Түрүүшын минии дуран. Гэнтэл би шамтайгаа уулзахаар, гуниг дурыем һэргээхэш, зүрхэн минии дурлаа юм, хөөрхэн шинии шарайдаш, зүүдэн соомни эрнэлжэ, харан шамайе уярнаб. Энэ үдэшэ шамайе хүлеэн, гансаараа бороондор зогсоноб. Зорижо намда ерэхэ юм гүш, зобохо дурыем һананаш, зүрхэн минии дурлаа юм, хөөрхэн шинии шарайдаш, зүүдэн соомни эрнэлжэ, харан шамайе уярнаб. Зүрхэн минии дурлаа юм, хөөрхэн шинии шарайдаш, зүүдэн соомни эрнэлжэ, харан шамайе уярнаб. Зүрхэн минии дурлаа юм, хөөрхэн шинии шарайдаш, зүүдэн соомни эрнэлжэ, харан шамайе уярнаб. Зүрхэн минии. Сайн байна. Сайн байна. Тимур Болотов мүнөөдэр манай айлшан, «Дуун тухай зугаан» гэжэ передачада амаршалнабди. Тимур, сайн байна. Сайн байна. Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Би хадаа уже хэн Хэжэгтэ хэлээ, Хэжэгтэ Бадиев. Минии найз, минии друг, нүхэр, Тимур Болотов. Танай анхаралда. Альгаташье. За, мүнөөдэр дамжуулгамнай сэбэр буряадаар хамаагүй, холёод ородоор хэлэхэ болохо. Метисээр гэхэдэ болохо. Метисээр болохо. Тиигээд, за, Тимур, хөөрыш даа, хэр байнабши, ажалшни хэр ябана, гэр бүлэшни хэрбэ, творчествошни, хуби заяаншни хэр ябажа байна, хөөрыш даа. Хоёр-гурба үгөөр. Хоёр-гурба үгөөр, нэгэ үгөөр хэлэхэ болоо һаа, үзэлээ һайн. Үзэлээ һайн. Үзэлээ һайн. Ехэл һайн байна даа. Гэр бүлэ манайхан хуу элүүр энхэ. Тиигээд творчество гэхэдэ, творчествомнай урагшаал ябана, урагшаа дээшээ, аргаахан һэмээхэн лэ абаржал ябана. Заахан тэрэ завесу приоткрой, пожалуйста. Юун болохо байна? Энэ 2023 оной хуушаар нэгэ ехэ томо, минии, в моей жизни гэхэдэ болохо, ехэл юумэ болохо байна. Тиигээд дүтэ болгоод уже хэлэхэбди. Ну, юун лэ даа, подсказка хэлэхэ болоо һаа, минии творчество гэжэ кодовое название байха. За, ойлгостой, ойлгостой. За, баярлалаа. Тиигээд, Тимур, хэды жэл соо вот дуу дуулажа ябажа байнабши? Түрүүшынхиеэ тайзан дээрэ гарахадаа, нэгэдэхи класста һурадаг байгааб, юун гэжэ дуу дуулааб даа. «Жеребёнок рыжий» гэжэ дуу дуулааб би. Һургуулида? Һургуулида, аха. Тиигээд тэрэ гэһээр лэ тайзан дээрэ лэ дуулажал ябанаб. Томо тайзан дээрэ гараха болоходоо, наашаа ерэхэдэ, 2007-8 онһоо уже. Уже студент байхадаа тиихэдэ болоо. Профессиональный студент байхадаа. Гурбадахи курс. Студи «Урагшаа» гэдэг, аха, Саян Жэнжэ балдай. Тиимэ, тиимэ. За, ойлгостой. Но, Тимур, тиигээд Эгээ шинии дуратай дуушни, вот, мүнөө дуулаабди гү, или үшөө бии гү, ондоо иигээд дуратай дуунуушни? Тон дуратай дуун гэжэ намда үгы бэшэ аал. Үгы, да? Бүхы дуунууд шамда. Бүхы дуунууд минии сэдьхэлдэ, минии зүрхэндэ. Энэ тухай мүнөө хөөрыш даа, вот, гоё дуун байгаа. Эхилээбди энэ передача. Энэ дуун хэзээ бии болооб шамда? Үзэлэй һонёор намда бии болоо. Минии баһа нүхэр дүтэ Чимит Санжимитупов гээд. Сугтаа нэгэ уулзаад, сай уужа һуугаабди. Сай гээл даа. Тиигээд хэлээ, намда үзэлэй гоё дуун бии гээ. Ну, шинии нютагай хүн болоно. Минии нютагай, Зугаалай нютагай, Агын округой, Могойтын районой, Зугаалай һайхан нютагай. Тиигээд сай уужаад, юу гэжэ хөөрэлдөөбта? Намда дуун байна юм ши. Хэлээ, намда дуун байна гээ, үзэлэй гоё дуун гээ. Тиигээд шинии диапазондошье үзэлэй гоёор таараха гэжэ хэлээ. Тиигээд харуулыш даа гээ, тиигээд харуулаа. Хэдэн, 8000-аар. 8000-аар худалдажа абаа юм би даа. Тиигээд маршрутка юумэн соо сээжэлдэжэ үгы юм уу. Тиихээр лэ энэ дуун бии болоо. Саашань үгэхэдэ уже алагуй аранжировка мэхэ? Алагуй аранжировкатай. Хэды саг болоо? Вот шамда тэрэ дуу там аранжировкатайгаар үгөө намда. А, уже аранжировкатай. Үгэтэй. Ой, ой, ой. Юм, хүгжэмтэй аранжировкатайгаар намда үгөө. Да, тиигээд. Хэды жэл болоо гээл даа. Хахад жэл тухай юун соо, компьютер соо байгаа. Тиигээд һэмээхэн уже дуун болгожо, хоолойгоо бэшээд, гаргаал даа. Тиигээд 2010 ондо клип бэшээд буулгаабди. Аяар Ахын хада руу ошожо. Ой, ой. Буулгаад, ну, бага хүн хараһан энэ клип. Ну, в своё время хараһан юм ааб даа, тэрэ телевидениеэр хуу ябуулһан. Юм, Ариг-Гүс дээрэ харуулдаг байгаа. Тиигээд мүнөө юу, исходника нету. Но, но, ойлгостой. А, тэрэ снимаһан тэрэ клипэндэ исходник үгы? Бии, тиигээд юм, муу качествотой. Муу качествотой, да. Но шэнээр тэрэ дуушни, ородоор хэлэхэдэ, всё новое хорошо забытое старое гэжэ. Ну да. Тиигээд можно шэнээр буулгахыешни шамда хүсэнэб. А, да, мүргөө. Тиигээд, ну, мүнөө би хэлэдэг лэ даа, баһа ородоор хэлэхэдэ, нэгэ хэды жэл соо гээд, 2007-һоо гээд ябажал байнаш, дуугаа дуулажа байнаш даа, нэгэ точка альхажал, альхажал. Тиигээд энэ наһан соошни шамтай хамта шинии одногруппница, дууладаг, шинии дуэт болоһоншни урагшаа гэжэ, Сэсэг Аюшеева. Ну, одногруппница бэшэ. Одногруппница бэшэ, ну, как, нэгэ садикһаа, садикһаа. Халта гээл даа, бро. Халта, халта, баһа нэгэ кодовое словомнай халта болохо. Халта болохо. Мүнөө вот, хэды саг болохо, 20-до апрелиин концерт болохо. Апрелиин 20-до Сэсэгэй концерт болохо. Сэсэгэй сольный концерт болохо. Ерээрэгты. Түрүүшын, шамһаа түрүүн Сэсэг уже ерээ, хөөрөө. А, уже. Ну, уже открывать можно, хамаагүй завесу. Дабтажа байнаб, би дабтажа байнаб. Сэсэгтэй вот ажаллажа байхадаа хөөрыш даа, ямар хүн бэ, ямар дууншан, бэе бэеэ хайшан гээд подпитываете или гээд, интересно нам, нашим зрителям. Ой, хатуу хүн даа гэжэ. Хатуу хүн. Хатуу хүн Сэсэг. Хатуу зөөлэн. Хатуу зөөлэн, хатуу шанга. Сэлэнгын, хахад Зэдын, хахад Сэлэнгын. Тиимэ. Ну, тиигээд дуулахадаа ямар дууншан гээд, шинии, с твоей стороны, ямар дууншан яадаг бэ? Шэлэжэ абадаг гэжэ. Ну, шэлэжэ абадаг бэ? Или последний тренд уже хараад, тренд дуулаад. Ну, юун гэдэг бэ даа. Бэе бэедээ шэдэдэг бэди гээд. Энэ дуун ямар бэ, энэ дуун ямар бэ, энэ дуун ямар бэ гээд. Үгы һаа, сугтаа һуугаад, харадаг бэди юун соо, интернет соо ямар дуун гоё байна бэ гэжэ. Гоё сэдьхэлдээ тэрэ дуу шэлэжэ абахадаа, юун гэдэг, тон тэрэ хүнэй мэдэхэ дуу оложо абадаг бэди. Тиигээд үшөө ехэ зон дууладаггүй. Тиимэ дуунуудые специально, да. Тиигээд хамта гастроль юумээр ябанаш даа. Олон газарта Сэсэгтэй ябааш, гансаараа ябааш. Вот Сэсэгтэй нэгэ ушар энеэдэн хөөрыш даа, нэгэ болоо гү? Һанадаг бэшэ. Дуу дуулажа байхадаа, может быть. Не, гэнтэ һанашадаг байш даа. Тиимэ юумэнүүд олон болоһон. Ехэ олон болоһон. Не, юун гэдэг бэ даа. Нээлдэдэг бэди, ходо мүнөө болотор һанадаг бэди. хэн, би хэлээ юм би, фразу сказал, юун гэжэ. Сэсэг гэжэ. Үбгэншни шамтай яагаад байдаг бэ гэжэ һураа. Яагаад юм даа? Тиихэдэнь удаан болонгүй Сэсэг гүйжэ ерээд хөөрөө даа. Хэн, үбгэмни намда юун гэжэ хэлээ гэжэ һананаш гэнэ. Юун гэхэдэмни, хэлэнэ гэнэ. Тимур шамтай яагаад иигээд дуулажа ябадаг юм бэ гэнэ. За. Но, Эрдэниидэ ехэ мэндэ хүргэе. Да. Да, ехэ Эрдэни һайн. Һайн хүбүүн. Үшөө нэгэ дуу дуулахамди. Тиигээд тэрэ дуун шамда хайшан гээд ерээб, би мэдэхэб. Энэ дуун «Алтанхан дэлхэй дээрэ» гэжэ нэрэтэй. Тиигээд, честно хэлэхэдэ, би тоже тэрэ дуулдагб. Баяр болог. Тиигээд, но, минии тональность фа диез минор, шинии тональность ля минор. Түрүүшын, да, һанадагша, тэрэ «Дулаахан дуунууд» гэжэ проект байһан. Тиимэ. Филармониин хамта сугтаа Доржо Найданов, манай режиссёрнай, шэбшэһэн тэрэ, придумалдаһан тэрэ дуун, тэрээн соо хамта первый сугтаа дуулаабди. Би гитараар, ши амаяараа. Хайшан, хөөрыш даа, хайшан гээд энэ дуу шамда, юундэ дуратайбши энэ дуунда? Дуратайб даа, тиимэ, зүб, Доржо намда хонходоо, тиимэ проект болохо байна гэжэ. Тиигээд шамда уже дуун шэлээтэй байна гэжэ хэлээ. Тиигээд би һурааб даа, ямар дуун бэ гэхэдэмни. «Алтанхан дэлхэй дээрэ» гэбэ. Тиихэдэнь оригиналынь баряад шагнаад, халта муудан алдаад. Оригинал гоёл даа, всё равно гоёор байна. Һүүлдэнь гээд шагнахада, ондоогоор уже түрүүшынхиеэ шагнажа байхада дуун гоё, но юуниинь халта, тэрэ структура юумэниинь халта муушаг. Ондоошог байгаа. Ондоошог шэнги байгаа нам. Минии, ши өөрыгөөрөө дуулааш. Минии сэдьхэлдэ таараагүй. Тиигээд һүүлдэнь Хэшэгтэтэй уулзаад. Ямар Хэшэгтэ? Хэшэгтэ Бадиев. Шамтай уулзаад, уже хэжэ эхилхэдээ ямар гоё болошоо. Гоё. Мүнөө подтверждаю. Одна из моих любимых песен, песен, ага. Дуратай дууншни. Гоё, дуратай. За, үгэниинь бэшэһэн, мүнөөдэр шамда хэлэһэн. Гунга Чимитовэй. Чимитовэй. Гунга Чимитовэй. Хүгжэмынь Баяр Батодоржиевай. Батодоржиевай. Дуулаад туршана гү? Дуулая. Манай Хэжэнгэһээ мэндэ. Анханай үрихэн шарайталши, ашантай шамайгаа сасуулнаб. Аргагүй үнэхэн зантайханши, арюухан дурандаш татуулбаб. Алимхан жэмэстэй амаргахан ни, алтанхан дэлхэй дээрэ гансаханши. Алимхан жэмэстэй амаргахан ни, алтанхан дэлхэй дээрэ гансаханши. Сэбэрхэн сэмсэгээр шарайталши, сэсэгтэй шамайгаа сасуулнаб. Сэхэеэ хэлэдэг зантайханши, сэдьхэлхэн дурандаш татуулбаб. Алимхан жэмэстэй амаргахан ни, алтанхан дэлхэй дээрэ гансаханши. Алимхан жэмэстэй амаргахан ни, алтанхан дэлхэй дээрэ гансаханши. Алимхан жэмэстэй амаргахан ни, алтанхан дэлхэй дээрэ гансаханши. Алимхан За, баярлаа, гоёор дуулдагшта. Да. Тимур Болотов, шууд. Маэстро Хэжэгтэ Бадиев. За, баярлаа. Хэлэхэдээ, энэ дууншни минии 96 ондо би шагнаһан байнам. Тиигээд ахамни дуулдаг байгаа. Баһа гитарист, намайе һургаһан. Тиигээд энэ дууншни тиигээд 90-ээд онһоо, 98 онһоо үндэ арад зон соо ябаа. Тиигээд бидэ хоёршни хэды жэл болоод энэ дуу дуулдаг болоо. Ши дуулдагш, би дуулдаг, хамтаа дуулдагбди. Иигээд иимэ дуун танда бэлэг болгожо байнабди. Хүндэтэ манай телевизор харагшад, тиигээд мүнөөдэр, хэлэхэдээ, минии найза, минии коллега Тимур Болотов ерээд байна, дуун тухай хөөрөө, өөрөө тухай хөөрөө. Тиигээд шамда хэлэхэдээ, энэ харгы соо ябажа байхалааршни, хэдышье дуунууд байхалаарнь, олон байхалаарнь, тиигээд дуулажа, сэдьхэлээрээ ябажа байхашни болтогой. Болтогой. За, тиигээд өөрөө нэгэ юумэ манай телевизор харагшадта хэлыт даа. За, хүндэтэ харагшад, буряад дуунуушаа шагнажал байгты. Дуулажал байгты. Дуулажал байгты, да, зүб. Тиигээд харажал байгты. Тиимэ, за. За, баяртай. Буряадууд урагшаа. Буряадууд урагшаа.